Sese. Ni konehng kitail en tapiada soumatail program en mwurin sewese en rahnwet. Iang mwurin sewese kaselehlie lapalap ko koarusie, lukado kan, ketido kan, patohdo kan en mwurin sewese en rahnwet. Mwurin sewese en rahnwet, kitail pahn ketieng patohieng nan kasarawipen solar panel 42, me seweseng Embassy en New Zealand, Honolulu, wehin Hawaii, oh wehio pahn epwel sawas en IOM ong ohpis wet. Eri pwehki ansou oh en sansal me program en mwurin sewese en rahnwet e pahn patohwan, I men patohwan weliandi management en Radio V6AH oh patohwan patehngete sakarada kan me lapwehpwedahr menseng kapw en rahnwet, oh patohwan wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso ko en Pohnpei ieu. Ei tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sounkomour ko patohwan wauneki sapwellimahr likend ko Nahnalek ko, nahnkeniei ko, sapwellimar lapalap keideikan koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso, oh government, patohwan wauneki tohn wehin Pohnpei unsek, leldilahng pohn deke Pingelap, douluhldilahng deke en Kapingamarangi. Leniei wai ong mehn Pohnpei kan me pahn iang patehng wehin Pohnpei rahnwet ong nan kasarawi koasoandi tohrohr en ansou kiset. I men patohwan weliandi management oh patohwan luke mwohn sapwukoiso ko oh koaros, oh kitail koaros iang patehng ketipato nan sapwellimar program en rahnwet. Oh ansou kiset pahn patohwan luke menendei pwe kitail en kak tapiadahr program en mwurin sewese en rahnwet. Kalahngan. En pil kak en sansalohng irail kan me ieiang kitail mwurin sewese en rahnwet ong mehn sapwellimar radio kan oh mehn kapehse kan en live Facebook, me wia connect de sak wet pahn sapwada, a iei nohnden program wo pahn kakehr en doula oh tepda. Kalahngan en kupwur koaros. Serihpw, serihpw. Kalahngan lap. Good afternoon. On behalf of the Pohnpei Public Broadcasting Corporation and the Commissioner of V6AH Radio staffs, we would like to welcome all of you to this afternoon's handover ceremony on 42 solar panels behind us. In our short program for this afternoon, I will be your master of ceremony, Brenda, and can we please ask Deacon Augustine Tamerlan to bless us with our invocation this afternoon. Thank you very much, Deacon. Keipweni, keipweni pahn kupwuren Samatail Koht Sahm, Koht Nah, oh iei Ngehn Sarawi. Ren ketin kupwure wehi limpoak wet iei New Zealand, me wia papah pwungen aramas, mouren aramas, oh soahng kan koaros me Koht ketin kapakap. Program wet iei project en solar system me kitail kasakasarawi rahnwet, June 28, 19. Pohnpei Governor's Office, PPC, wia kaping laud ong kupwur kalahngan oh limpoak en New Zealand. Eri Maing Samat Koht, komw ketin poarone Ngehn Sarawi pwehn kasarawihla mehkan koaros me paliwet kohkohwahki de papahki pei wet. Komw ketin kasarawihla ketidien rahnwet ni mwaromwi, mwaren at Kaun oh Riat Sises Kristus at Kaun Lapalap. Amen. Thank you very much, Deacon Tamerlan. Our next item on our short program, we will have welcoming remarks or listen to the chairman of the PPBC, Mr. Kester James. Acting Director. Kalahngan keieu. On the outset, let me convey my respect to Governor Marcelo K. Peterson, and IOM Representative Stuart Simpson, Chief of Mission, and Ryan Maclay, Program Coordinator. Deacon, most especially Speaker, and all of us. Thank you for allowing me this time to represent V6AH, the management and board at the same time, and welcome you to this ceremony. We will know more about this in the speeches that will follow too. But yes, it's a turnover ceremony that we also heard in the prayer. The blessing went even as far as New Zealand for the assistance that it given. So we do acknowledge that and appreciate the assistance. And one thing that I just want to share, this little thing, for me it's important. Since the beginning of the project until up to May 2019, we've saved as much as 2,940 plus dollars because of this saving of our conservation energy project. So that's a lot of saving for V6AH, and we hope to continue that because it seems to me that it falls in a range that can help us going. At the same time, we can do develop programs under such budget because of this initiative. And with that, I would like to end here, but welcome to the program, welcome to the facility is yours. We're taking care under the management of Mr. Sam, and we hope you will enjoy this turnover ceremony, and thank you for the time given to me. Thank you very much. Thank you, Chairman. And next item on the program, it is extremely an honor for me to introduce the Honorable Marcelo Peterson, Governor of Pohnpei State, to give the keynote. Thank you, Governor. Kalahngan en AU. Please allow me to say a few words in our mother tongue, since we're live. Iang oh kaping lap ko keipweni pahn kupwuren Samatail Koht. Keipweni pahn kupwuren erekiso ko en Pohnpei ieu, wauneki mehlel Isonahnken ko, sapwellimahr likend Nahnalek Nahnkeniei ko, oh wahu pahn mehlel doke sapwellimahr lengleng keidi kan koaros en pelien tiahk, mwomwohdiso, oh pil government. Ei tungoal sakaradahn wahu pahn pwurodo wasa kiset oh mehlel wauneki Speaker Lambert, me iang kitail nan kepdihn rahnwet. Ei tungoal wahu pahn pil doke cabinet kan, oh wahu mehlel pahn pil doke irail kan me wiliando IOM, me iei Chief of Mission, Mr. Stuart Simpson, oh Program Coordinator Ryan McVeigh. Oh ei tungoal wahu pahn doke mehlel Chairman en Board James, oh board member teikan, oh kitail koaros me ehupene rahnwet pwehki kahrepe kesempwal me pid kasarawien handover ceremony ong solar panel kei me patohdier pohn tehnpesatail wasahn V6AH. Keieu, ni wehi me kekeirda ieu, soahng siluh me inenen kesempwal me kin iang apwalih wehi mehlel keirdahn wehi iei me mehn wai kin patohwan infrastructure, communication, oh transportation. De ire kan me pid kamwahupen ahl, piris, tehnpas akan, pil duwehte mehn kair kan, oh pil duwehte sohp me kin wia aramas nan kandeke wet. E kin wia inenen sawas laud oh me kesempwal ong wehi ieu me kin kekeirda. Rahn manda ieu I iang patehng kasarawi ieu me wiawi lukwep ong government en China me pahn tapiadahr wia elen wehi oh piris en kamar me sawas wet patopato ni uwen tala million 13 me iei ahl oh patehng piris. Oh pil nan tepin pahr wet, kitail pil iangehr organization ieu me patohwan longodo pwoht ieu me eden paliuo iei Okeanos, me sawaskihdo pwoht ieu me kin tangatangki serek oh mehlel mwangas oh solar. Eri paliuo me pil pelien transportation. A rahnwet, kasarawien rahnwet me pid pelien communication de mehn kair, iei sawas ieu me sang company New Zealand me sawaskihdohr uwen mwohni ieu me wiadahr panel 42 oh patohdier pohn tehnpasatail pwehn kak apwalih mehlel pelien lioal. Kitail en kak katikala doadoahkepen lioal me kahrehiengehr lapalahn saving de lapalahn nekinek mieier pwehki panel pwukat e wiadahr lioal oh sewese paliwet. E inenen kesempwal soangen sawas pwukat pwehki sawas pwukat sang likio oh kitail iasenei pwehki e kakete sohte soangen mwohni wet rehtail pwe kitail en kak apwalihada soangen project wet. A pwehki sang Sapan en wehin New Zealand, a ih me kahrehda sawas wet leledo oh kahrehiong panel pwukat e soandiong pohn tehnpasatail oh wiadahr lioal me pahn sewese paliwet. Atail kaping mehlel doke wehin New Zealand pwehki sawas wet, oh kaping pahn pil doke mehlel IOM pwehki irail me apwalihada sawas wet en kak wiawihda ong mehlel V6AH. Oh rahnwet kitail kasakasarawi pwehn pil wia mehkot me pwehki kitail en kak kasapahl sapwellimatail kaping ong sawas pwukat. Eri rahnwet I men doadoahngki lepin pwulo ieu me ohl kesempwal emen iei ohlen India, Mahatma Gandhi, doadoahngki nan ehu ansou me e wia soun sawas emen ong India, me soahng kei me kin wiawi oh soandi, e sang ni koasoandi me oh dahme kesempwalehng wehi. Eri I men doadoahngki rahnwet doadoahk wet oh wia kaping wet ong mehlel commissioner oh board pwehki soangen rawas, soangen repen sawas kan me kin wiawi, iei kumwail me apwalihada oh koasoandiong rehtail nin duwen management oh board me kin sawaspene pwehn kak apwalihada soangen sawas pwukat. Rahnwet ei tungoal pahn wiliandi mehlel keriaun kepina oh wia kaping wet ong board oh mehlel commissioner en V6AH oh tohndoadoahk kan koaros me apwalih paliwet ong wehin Pohnpei. Rahnwet kitail sapwellimaniki kaping oh peren pwehki sawas wet e soandier, oh ih kahrepen kasarawi me wiawi rahnwet sang ni atail ehupene oh kaping lap wiawi. Kumwail ketin kupwure ie pwe I en kak wia ehu kisin sakarada mwotomwot ni patohwan wai pwehki irail kan me iang apwalihada sawas wet, ren kak patohwan sapwellimatail de atail tungoal kaping. It is, and I am very thankful to our Heavenly Father for His divine grace and guidance. Without such guidance, we wouldn't be here this afternoon for this celebration. So we are very thankful to our Heavenly Father for all of the blessings that He has bestowed upon all of us this afternoon. It is very important that we express our gratitude to New Zealand because the funding has been provided by New Zealand and administered by IOM. So I would like to express and extend our sincerest and profound gratitude to New Zealand, especially to the ambassador who, her and her staff worked diligently to make this possible. I'd like to also express our gratitude to IOM, especially the Mr. Stewart, Mr. Simpson, for your hard work in implementing this project and making it possible so today we can have this ceremony. I want to thank your staff as well for the hard work behind the scenes. I'd like to use the quote that Mahatma Gandhi used one time when he, and I quote, he said that action expresses priorities. And I think with the work that has been put in place, I would like to also express our gratitude to the management and the board for their hard work in finding such assistance and making this possible. As we all know, a developing nation, the three most important aspects of development is infrastructure, communication, and transportation. And so today, we are here celebrating the component of communications, which is very important to our people. The multiple effects of these three important aspects of a developing country, we simply cannot say how important they are. So we are very grateful to New Zealand for this kind assistance, and also to IOM for their hard work in implementing this project. As we all know, this is a developing nation, and so every assistance that will come our way is very appreciative. And so today, we gather here to thank our Heavenly Father for such of His grace, for His divine grace and guidance, and also thank those who make this possible. And on behalf of the people of Pohnpei, let us celebrate today and be thankful. Kalahngan, oh, thank you very much. Thank you so much, Governor, for that good remark. I'm sure everyone in New Zealand are watching and hearing your appreciation to the people of New Zealand. International Organization for Migration. We will hear from them. We have two special remarks, and we'll start with Mr. Stuart Simpson. Mr. Simpson, who is the Chief of Mission, IOM. Thank you. I'd like to acknowledge and give my respect to the traditional leaders, to the Governor's Office, to the Speaker, to our friends at the Pohnpei Public Broadcasting Corporation, and to my colleagues at IOM, and naturally the New Zealand Embassy. I've been asked for special remarks. The special remarks that I can think of, probably alongside the technical side of this project, is probably something equally important, and that is partnerships. I'm thinking of the partnerships that the New Zealand Embassy has with the government of FSM and the state of Pohnpei. They've been in there, they've been the first people to support FSM when Typhoon Maysak hit, and then when Typhoon Wutip hit, they were the first donors to come in. The relationship we have with the New Zealand Embassy, IOM, is an excellent relationship, and we can't speak more highly of their support. Looking around this room here, I'm reminded of another relationship, another partnership, and that's between my colleagues and the community of Pohnpei. IOM's a very large organisation. We have offices globally, we have a headquarters in Geneva, but we don't work remotely. We believe that we can attain the best results by living, working and being part of the community. We don't work and live out of Manila or Bangkok or Fiji, we live here. My staff work all day here with you, they shop in the supermarkets, they pay the rent, they're part of your community. In the evenings they drink sakau. That's how we like to operate. We like to be part of you. Of course, we also, the partnership with the radio station. We do a lot of disaster preparedness work, so we've developed a relationship with the radio station. So, being reminded of those partnerships, how did this happen? The New Zealand government came to us and said, "We really want to do something in Pohnpei. Who can you direct us toward?" I said, "Well, we've been talking to the radio station. They need some help, and they can improve things there a little bit." So they said, "That sounds excellent." So they put some money in there. So this is not only, we're not only celebrating the technical upgrade of the radio station, we're actually celebrating partnerships and what partnerships can do. Thank you. Thank you, Chief. And we will now hear from Mr. Ryan McVeigh to give his special remarks. He's also from IOM. Mr. McVeigh. Kaselehlie maing ko. I'm very happy for today. I'm happy that we can have so many distinguished guests and speakers. I see a lot of familiar faces, so thank you very much. All of the good words have already been spoken, I think. But I do just want to recognize the importance of the radio station and the service that they provide to these communities of Pohnpei, and in particular to early warnings for disasters and preparations for disasters, how to be prepared. So I think that it's a very important service that the radio station provides. We're extremely happy to be able to support how we can with these solar panels, and we look forward to doing more with the radio station in the future. Kalahngan en komwi. And that concludes our short program for this afternoon. On behalf of the Commissioner and the Chairman, we would like to thank you again for joining us and extend you the remaining participation of the sakau ceremony, and the ladies will bring out some refreshments for us this afternoon. Thank you very much.